ekhaya so kayiphuza ukuthi abangwanaka washapo and then waya wahola now he's 30 years unalo 30 years so wangisokolisa ngwanaka wangisokolisa ka re unalo gore umposa gore yena ke mang wa ga mang eng and the truth ke itseba be ga bo mmae ba itseba ka ofela ba itseba so ke ngole se dikonoti le gore vele nje ke mhlahise vele nje a kgona go bona le gore okay ke mang wa ga mang a itsebe le nna je go ba batla go itseba vele. Dumelang sanibonani ayeba kayino sekuyileso sikhathi ngikulethele esinye isiqephu selikunudu on Moja Love 157 igama nguNtombi uMangcobo kwaMzola udla ngamandla uGasumshisa umbongelwa umnisi wemvula umabizwa sabele ngoba sekuyisikhathi sokuthi ke ngithunywe ngifuna futhi ukuchitha isikhathi ake siphuthume siye lapha eWardville siyoxoxisana noBaba Vincent okuyena osibhalele namhlanje.